Sidang jamaah maghrib yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini sepatutnya kita selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dari sekian banyak karunia rahmat dan nikmatnya, sehingga malam ini kita bisa hadir di tempat yang penuh mubarakah. Mudah-mudahan itu mancaji laleng asalamakeng ri lino, lebih-lebih di akhirat, insyaallah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai akhirul anbiya, nabi paccappureng pole siaga-eganna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi kengke hadiri. Sekarang ini ada pemahaman beredar bahwa kita tidak perlu berdoa. Apalagi ko puraki naseng massempajang, magi na to millau doang. Na doang manenni ise'na sempajangnge. Iyaro Puang Allah Ta'ala de nengka namangingngi mite atanna millau doang. Justru napoji Puang Allah Ta'ala narekko engka atanna simata millau doang. Bahkan orang yang paling banyak doanya itu adalah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di Rasulullah itulah orang yang paling banyak doanya kepada Allah. Seandainya kita saja ini dilarang berdoa, Rasulullah pun lebih pertama berhenti berdoa. Pa ero Nabitta, seddi Nabi, yakko melo pattulunna Puang Allah Ta'ala tanpa berdoa dan langsung datang. Tapi justru Rasulullah itu orang yang paling banyak berdoa kepada Allah. Bahkan nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala, hampir semua nabi Allah itu punya doa tersendiri. Nabi Ibrahim wettunna melo yappiattama apie, bahkan ko lilenna apie, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Cukupni Puang Allah Ta'ala ini, Pak. Nabi Yunus alaihi salam, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Rasulullah, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Jadi, yakko makkedaki de' willo doang nasaba iyaro sempajangnge doang manenni ise'na, tabe, de' namangingngi Puang Allah Ta'ala tu mite atanna millo doang. Selanjutnya, kenapa kita ini harus selalu berdoa? Nomoro siddi, iya tu turu to millo doang, tau nisseng alena hamba, ata. Jadi itu turu to millo doang, nisseng alena makkeda iya ata maji kasi. Saya ini hamba, punya keterbatasan, punya kelemahan, punya kekurangan. Itu orang yang mengerti tentang dirinya bahwa saya ini hamba, maka mereka banyak berdoa kepada Allah. Inatu namping engka paddoanna paggurung agamata. Allahumma inni dhaifun. E Puang, malemmaka tu iya kasi, saya ini lemah. Faqawwimi, berikanlah kami kekuatan. Nisseng alena makkeda iya Puang malemmaka kasi. Tanrangenna idi rupa tau malemmaki, penaki matoa, pena madodong. Engkaga pena matoa, pena magala? Degaga. Iya mana meni napong makkeda, cauni. Nah. Pena kada cauni. Labe'ni. Aga tu sappo sa cauni. Iya kan? Coba. Merasa diri lemah. Naisseng alena. Ina tu namawata yakko engka ata de nisseng alena. Selalu merasa hebat. Selalu merasa banyak harta, tinggi jabatan, pada akhirnya lupa dengan Allah. Tena namelo melo doa. Jadi ko isseng ale makkeda idi malemmaki kasi, minta kepada Allah kekuatan. Iya. Ite gare'na ko to soro tudang-tudang, yarega to soro maccammi-camming idi. Tangnga-tangnga le takkeda la matoa tongenna rupa le da. Ya biasa mabela mopi te itiro, kado kerustasi. Kukkue maderri majjama ni, nasa idi ka je tu ustaz. Ih, pekko yaseng naseng? Cauni. Matoani naseng. Naisseng alena ro. Sementara engka tau tuli nisseng alena matoa. Tuli lele makkutanangi makkeda mage jerona makabur pakkitakku. Sangini je umurutta naseng kepala ruang, makko metto mani tu iya tiasa cauni. Purani. Nah, tentunya hadirin wal hadirat dirahmati Allah, pentingnya berdoa. Apalagi tu yasengnge paddoa, Pak. Makanya Nabitta, "Ad-du'a mukhul ibadah." Doa itu otaknya. Otakna pakkasiwiang itu melo doangnge. Bahkan berdoa itu bagian daripada berzikir sebenarnya. Inti zikir itu zakara, mengingat. Ketika kita berdoa, yakin tumpuan ingatan kita itu pasti pada Allah. Ya, ko tu melo doa tu, insya Allah. Iya. Mega rupanna carana tu melo doa. Engka melo doa terri, engka melo doa mattiling. Kasi kapang tertentu to melo doa mattiling. Siladde kasi pattuju ero. Gangkanna mattiling. Batena tuli pattuju ero. Begitulah orang yang berdoa mengingat Allah, berzikir kepada Allah. Terus ini teman-teman lebih ke hadir, sambungan daripada doa ini bukan hanya merasa dirinya lemah, tapi fa inni faqirun, Puang, iya kasi serba kekurangan, saya ini fakir. Fa aghnini, berikanlah kami kekayaan. Dina tu paja millau, apa itu ku Puang Allah Ta'ala maringi asogireng, namo mapeddiki, tabe ya. Apa itu sogi e menurut agama beda menurut manusia. Menurut manusia, menurut pakkita mata. Tapi ko menurut Puang Allah Ta'ala, menurut agamata, bukan yang dikatakan kaya orang yang banyak hartanya. Laisal ghina bi kasratil mali. Bukan orang yang kaya itu adalah orang yang banyak hartanya, walakinnal ghina ghina nafs. Yasengnge sogi, sogi ati, sogi pappinedding. Mega tau, mega waramparanna, ternyata de nulle matinroe. De natinro. Nawa-nawai manengi waramparanna, de natenna nasaba magai. Tidak tumpuannya pada Allah. Mungkin biasa ta'alami atau biasa kelinga curita makkeda engka tau ro kasi sikola lo ustaz e ko yolo bolana niti makkeda, "Wi, marigi Pong Aji. Mangajini masigi e, melo massempajang mangaribi tau e. Kamopi turi tudang okkoro yolo bolana." Natumpa ulunna. Pura sissa lalo si, "Wi, kamopi." Melo sillo massempajang subuh ustaz e, "Wi, kamopi." Woi, de na cocok, de na yenreki Pong Aji ko makkoi. Magi tu Pong Aji, onna mopa je wenni nasawe. Pitu je otoku mala naseng, mala lo pikkiriki kade, lo kege ro pitue, salama mogi ro maga mogi. Magi nakkoro nasaba de napasanre ko Puang Allah Ta'ala, nasaba de naringerra ko Puangnge. Coba gare idi maneng tu sining tomatoa malebbi kengke hadere, waramparatta agatta ko mai, iyena pura sarakka ko Puangnge, Puangnge missengi, tenna pappineddingi. Toh? Puraki mattana to melo doang ke tu Puangnge, pura tanangi, idi maneng missengi. Selesai. Tello mabbalu cedde La Pangelli. Eto makkeda alhamdulillah mettomi dalle ko sewe. Pura natoro Puangnge. Tenna pappeneddingnge. Namo mani cedde La Pangelli. Sementara engka tau deni sama pesanre. Dena kanillo doang. Megani La Pangelli. Selalu merasa sedikit sini tomatoa malebbiking ki hadir. Wih, pura biasa siko. Ya ko makkui biasa tassiko. Siapa yang disalahkan? Kadang menyalahkan dirinya sendiri. Bakka biasa naceri lakkenna. Aga ji tengnga mukka toko. Deje mutampa i kapa toko nappa mukka. Engka gari pattampa'na. Ko makkero tampa iro anu iro toko nappa mukka. Siapa yang disalahkan? Bukan justru kembalinya pada Allah, tapi justru selalu menyalahkan dirinya. Naceri ni lakkainna, naceri anakna, naceri. Kenapa? Inilah orang yang tidak mau berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Bahkan sini tomatoa malebbiking ki hadirin. Wa inni zalilun, kami ini zalim, kami ini hina. Itu sebenarnya di rupa tau matunaki. Kenapa kita hina? Tercipta dari air mani. Tapi kita minta kemuliaan pada apa? Minta kemuliaan pada Allah, fa'a'izzani, muliakan kami ya Allah. Tabe, de'na malebbi tauwe nasaba waramparanna, de'na malebbi tauwe nasaba jabatanna. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala marengngi pallebbireng, namo mani de'gaga waramparang, napakalebbi tokki tauwe nasaba pakkalebbi'na Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka tau malebbi nasaba waramparanna, iya napaja sogi, paja malebbi. Iya ko engka tau malebbi nasaba jabatanna, iya napaja ga jabatanna, iya pensiun, selesai kemuliaan itu. Makanya mintalah kepada Allah, wa inni zalilun. Puang, kami ini hina, kami ini. Iya matuna ka kasi Puangnge. Fa'a'izzani, muliakanlah kami ya Allah. Ini pentingna tu melo doang ri Puang Allah Ta'ala. Itulah sebabnya agama kita, setiap aktivitas itu ada doa tersendiri. Mau masuk masjid ada doanya. Mau masuk WC saja berdoa. Mau tidur berdoa. Meloki massibawa, engka to paddoangenna. Tuh. Magi naperluki melo doang ko meloki massibawa? Yakkitaurengngi yakko maggauki sibawaki sitangnge. Jaji wijae wija setang. Coba. Mau naik kendaraan, meki menre kendaraan, engka paddoangenna. Iya. Olehnya itu, sebagai motivasi buat kita semua, jangan malas berdoa. Apalagi nangnge ko melo yengkalinga paddoanna Pu Imang, wo, luar biasa. Tapi yakin aku, mega paddoanna Pu Imang nangnge, mega de napala aku. Iye. Mega de napalai paddoanna Pu Imang nangnge. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala taatik. Ini doa yang diajarkan oleh Rasulullah. Diminta oleh Rasulullah perbanyak membaca doa ini. Allahumma ya muqallibal qulub, eh Puang iya pataggiling-kilingi ati, tsabbit qulubana. Sukkuru nangnge batena melo doang nasaba napatujui mukki. Iyaro de napalai nakkadamo amin, engka tawana. Iyaro luppe e, de tawana. Pada to mammotoro. Yakko de tissengngi mammotoro e, surati gandengngi. To? Iya lettu paggandengnge, ko de to taluppa, lettu toki. Masih banyak doanya tadi ini. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an halalan thayyiba. Allahumma ighfir lana dzunubana, doa untuk orang tua. Ih, oh, luar biasa. De'gaga pelarangan ri lalenna agamata sebenarnya. Banyak berdoa, tidak ada. Tidak ada pelarangan. Idi'mi tau lino maderri mangingngi ko malampe ladde paddoanna Pu Imang. Magi, Pak, tuli masika. Kena lampe. Padahal, wih, sukkuruki nengka melo-melo doangki. Apalagi ko idi makurang bacata. Wih, itu. Makanya Rasulullah mengatakan, "Mintalah doa kepada semua orang, karena kita tidak tahu siapa yang diterima doanya oleh Allah." Siapakah yang berhak dimintai doanya, Pak sekalian? Pertama, mintalah didoakan oleh orang tua. Makanja ladde itu Nabitta, tomatoatta isuro melo doangki. Melo doangka, Ndo. Kakasi akkattaku. Saya dulu waktu sekolah diajarkan oleh guruta, setiap Anda menghadapi kesulitan, minta orang tuanya didoakan. Jadi, mappamula kesedding iya sanawiyah, iya melo ujian, telo doangka, Ndo, meloki ujian baja. Iye, Nak. Iye nakkedamu iye, Nak, akkarennuki. Tomatoa itu. Saya lagi lanjut di pondok pesantren. Nah, Pangkajene mengerasi rotte meloka ujian, kasih lagi orang tua, kasih tahu orang tua. Makkotoro makkukewe silessurengnge anure-nurewe, mau berangkat umrah, mau ujian. Iya. Appona na lagi menerima kada, we, podangi indo nilo doang. Kenapa? Karena kita selalu yakin bahwa doa orang tua untuk anaknya tidak ada batasannya kepada Allah. Tiga pallawangenna. Makanya bersyukurlah kita yang masih hidup orang tuata. Banyaklah minta didoakan. Sampai saya ujian S2, waktu itu saya di UMI Makassar. Wissenni lettu'na Makassar, engkani informasi sebentar jam 12 sudah zuhur saya ujian. Pagi itu saya langsung menelpon. Podangi indo, lo doangnga. Sebentar jam sudah zuhur saya ujian. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Saya tidak banyak ditanya oleh dosen, padahal ada lima profesor di depan saya. Makkedani ro sidie, "Oh, ini Pak Lukman." Anak gurunna gurutta Kali Sidenreng. Ya, ini selalu pergi berdakwah. Ya, sikoni ro pakkutanangke, Ustaz. Insya Allah. Wih, pajai. Iya. Nah, yang lain, ada yang bertanya satu, dua, paling banyak begitu. Alhamdulillah, saya yakin ini berkat napadongen tomatoae. Makanya Allah berikan kemudahan, insya Allah. Yang kedua, siapa lagi yang berhak diminta untuk didoakan, diminta mendoakan kita? Termasuk al-ulama. Panritae. Tu panritae namu to majjama-jama mi, atau barakka. Inatu kelebihanna di anak pole pesantrengnge, pappuraki sibawa panritae. Natu nakkeda gurutta, iya ko cia mappesantreng anakta namuji siulemmi, mo lalomi. Iya ko ciaki mappesantreng na pabole toni niakku namo siulemmi nak. Iya pokokna siuleng mucau, letteki. Kade aga ro bettuangenna siuleng sedde lo mukki. Iya. Namo digawe mupole, yang penting merica moi. Oh gitu. Iya mula lo mukko pesantrengnge, biasa mukki situda-tudangeng panritae. Iye puraki massempajang gurutta, imang, alena millo doang, nilolongeng maneng santrinna. Fa insya Allah ada berkah. Siapakah al-ulama itu? Al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama itu pewaris para nabinya Allah. Jadi sebenarnya yakko panrita itu melo doangekki, warisi'na nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala melo doangekki. Sanana gurutta Kali Sidenreng. Oh, luar biasa. Ya, almarhum. Ya. Siapa lagi yang berhak untuk minta mendoakan kita? Termasuk orang-orang yang soleh. Ya. Ero termasuk Uwais Al-Qarni, Rasulullah sendiri minta kepada sahabat, "Wahai sahabatku, jika engkau ketemu dengan Uwais Al-Qarni, mintalah untuk didoakan." Nabitta suroi sahabat e. Magi na tenna Nabitta namelo doangi. Tabe. Makanya Khalifah, apa? Khalifah Umar dengan Sayyidina Ali penasarangi makkeda, magiro Nabitta nasuroki sappa ero Uwais Al-Qarni, nasuro makkeda, "Iya ko siruntukki Uwais Al-Qarni, mintalah didoakan." Apa kelebihannya orang ini? Ternyata Uwais Al-Qarni adalah orang yang sangat patuh pada orang tuanya. Orang yang soleh. Sampai makkeda Sayyidina Ali siba Khalifah Umar, "Pekkoni bateku tanrangi ko runtu iyaro yasengnge Uwais Al-Qarni, aga tanra-tanranna?" Makkeda, "Iya muruntu'i muajjama, pala i limanna, palengengi pala limanna. Yakko muruntu'ni ko tu bellang mapute, pastikan itu adalah Uwais Al-Qarni." Dia pemuda dari Yaman. Magi namatara padanna Uwais Al-Qarni? Depa nengka uruntu iya. Okkona kampotta e, 45 taung umurukku. Depa nengka uruntu tau rengi amma'na lo Mekkah. Aja mojo na lo Mekkah. Iya moro ko malasai. Nassuroammi akka jolo. Coba. Aja mo nakkai. Iya moro jolo ko jambangi. Iyanatu iya, ko engka tau mate, makkedaka, "Magi je namusuro teccamme ambo?" Nangka pada manemmukko je tu e. Anakna he, ambo'ta he, kega pa wettu kira-kira de nengka tagessa-gessa urina tomatoatta. Sampai hari ini, kesempatan yang terakhir kalinya, idi mojo ambo'ta, kenapa kasih orang? Dan memang afdalnya orang tua kita dimandikan oleh anak-anaknya. Itu setahu saya. Pekko ni ko de nissengi, itulah pentingnya belajar. Setidaknya engka tatuntuki. Itu. Wedding jaji engka koe tabe. Kasiagaki nabisse ambo'ta wettutta anana. Sekalinna alena de nengka napacci-paccingi uringa ambo'na sampai lemma. Padahal itano ke rumah sakit. Maciddi'ni, magani, masiri. Makanya ketika orang tua sakit, sebenarnya yaringngi tu kesempatan mengabdi, berbakti ketika orang tua itu sakit. Iya ko madisingi tomatoae, siaga to mateta tu berbakti ko madising moi, tapi ko malasai, okkoni tu irita. Engka maderri malasa ambo'na, malasa indo'na, tuli sibuk mani ha. Lasa indo' he, aga je jama-jamang siapa aja. Coba. Nah, kembali kepada persoalan sini, teman-teman lebih ki hadiri. Orang tua saya dulu meninggal. Alamudi cik dia pernah dapi corona. Wah, tellumpuleng matena tomatoae, tappengke la corona tama. Awi ciddi nala la corona. Ciddi ke siddi ogi si tomatoae. Saya jagai sampai kasi leppu. Tunna malasa. Toro kanja'na pakku biasa ipau turi kale-kale. Ah, idi ji pau e. Alhamdulillah, bissaiwi mangkasi wettunna mate, iyappa mojo ambo'ku. Kepa wettu sini to bigete kira-kira ikarawai. Malah justru kadang terbalik. Wettu tabbiccu, ikkasiagaki teme, de naddareki tomatoae. Turi teme mana? Senna tomatoae teme alesi. Ah, kaji tomatoae nissengi maka muteme alemu. Aya samma toa maulu. Bingka to tu teme lasa. Engkana anak kasi mi massikola ko pesantrengnge, de najaji, Pak, tarima nasaba wa turi temi. Makkeda maneng engkana aku mi pasi pakkapala ustaz i. Ka makkeda siddi bapparilluakku, siddi na kamara alalena. Wih, manengka? Naseng tabbe kedua temi sisessiwenni, Pak. Ka made tapatuakeng juru-juru pusina, nasala jinna ni. Makkeda te ponrea ulunna, lao gattungi. Okko pattolo e, Pak, de napaja. Tabbe kedua siwenni. Temi. Maderri naseng makkedaka, ai, meka teddui makkeda tengnga benni tabbului anu, meka sure moto teme memenna. La teme ni. Itu tu lasa. Tapi ini sini makanya kalau sudah pikun, maulu ni ceritana, ini adalah ujian berat bagi anak-anaknya. Ujian. Iya. Nah, kembali kepada persoalan, mintalah doa kepada semua orang, insya Allah. Selanjutnya, kenapa kita ini mesti berdoa? Orang yang selalu berdoa itu tidak merasa sendiri. Itu miriangingnge turi melo ke hade pura natoro Puangnge, insya Allah matedde seddi keyakinangnge to. Iya mana yako miriangingnge na de nengka tu massempajang, welo e tu melo je melo de aje nengka tu massempajang ya. De aje nengka tu melo doangnge. Tapi yako yakingngi makkeda insya Allah sibawaki Puang Allah Ta'ala. Makanya sahabat Rasulullah ketika tame ko Gua Sur, ikeppung ko kapere e, tasselengi sahabat lagi, pikkuli Sayyidina Umar e. Kene Sayyidina Umar, "La tahzan." Aja masara. Innallaha ma'ana, sibawaki Puang Allah Ta'ala. Bahkan ada doa yang diajarkan oleh Nabi Zakaria dalam Al-Quran itu, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Ya Allah, janganlah Engkau membiarkan kami sendiri. Alena gurutta Kiai Haji Abdurrahman Nambo Dalle mappagguruangngi paddoangngi, nilorengngi tuli baca tungke-tungke sujud paccappurekki. Bettuanna aga ero? Selalu merasa bersama dengan Allah. "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Eh Puang, aja kasi mita ka ale-ale Puang. Idi nawakkili kaminang makanja. Selalu ki yakin bersama Allah. Ya. Itu kanja'na ko turi tu melo doang. Iyaro gurutta Doktor Rahim, engka seddi kampong mobbii maceramah. Begitu mau masuk di kampung itu, engka informasi makkeda Texas okko tu kampongnge. Makkeda gurutta, "Sibawa ka Puang Allah Ta'ala." Jaji naseng wettukku lao, tahang moi naseng otoe. Tapi bukkai naseng kacana, nitai ro kapang makkeda, "Wah, gurutta i passerubeng." Se, labani. Sekalinna naseng meka lisu, newaka ada masyarakat jamaah koro. Makkeda engka mattaha-tahangi gurutta podang moi makkeda-keda se, pole ka kamponna yanu teppu mua naseng. Iyaro gurutta ro, tabbagi dua iyaro pemikiran nakkeda, "Ah, kaji podakka makkeda, weh, justru tahassi ka lisukku." Iyana nasengnge ko maderri makkuaro engka podangngi makkeda, "Teppu mua." Marommo ni turi makkeda, "Ah, pole ka kamponna yanu." Tapi coba gare passiddi anu teko Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Ceritanna ro gurutta Prof Rahim. Maderri tongeng to je pa engka kampong ilai makkuaro, termasuk daerah Alitta biasa. Ko to melli suke ke to Ustaz, kaye iya moe. Si, tengah benni sasa. Teppu-teppu mua. Aja na teppu asenna, Pak. Rampe-rampe mua, Ustaz. Tapi menteri seddi lo, wei, wei, ro kada makkada de, sibaki Puang Allah Ta'ala je, insyaallah. Saya diundang ceramah dulu ke Papua. Siaga to tolli, nasala letami Ustaz jolo, yobbi. Nanappa ku melo Papua. Ustaz, cucu tu inge ya, wih. De ulau tu kome cucu inge. Atur jolo. Aja de tu lo kome cucu inge. Kali ini Pak Ustaz, saya jalan alhamdulillah sendiri sampai di bandara, alhamdulillah. Sampai di Sentani, alhamdulillah. Begitu juga ketika kembali, pammasena Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Selalu ki yakin dengan doa, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Ya Allah, janganlah Engkau membiarkan kami sendiri, Engkaulah wakil yang terbaik. Iyaro idi jama-jamatta, Pak, makkotosi ro, Pak. Tuntu jokka pada panning ina wan labu kasso to sajana. Pada panning. Panning labu kasso sajani. Iya, meneri subuh pi to lisu. Biasa tiba di rumah jam 4. Tapi insya Allah selalu ki dengan yakin, dengan doa, insya Allah. Iya. Iya. Tapi saya tidak menggurui, makkeda aja temangingi millau doang. Iya, ko engka podangi makkeda makan aja repot millau doang. Pura si massempajang millau doang kusi. Nabitta lagi pau makkeda ayyu du'ai asma. Kega paddoa kaminang matareng natarima Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta jaufal lail, paddoa ri tengnga bennie. Yang kedua, doa sesudah salat lima waktu. Doa sesudah salat fardu. Termasuk matareng tu paddoa ko tu pura massempajang lima waktu. Itu. Ini jangan malas berdoa. Ya ko tuntunanna alena gurutta Imamul Ghazali, berdoalah kepada Allah dengan pertama rasa tawadu, berendah diri. Di pokokna matunaki yolona Puang Allah Ta'ala, di gaga ulleku Puang Ta'ala, itu namanya berendah diri. Yang kedua, besar harapan sampai harus mengangkat tangan ketika berdoa. Kami guru pantu milo dan katu wita na paling nak bamaku. Amin. Pada tu makurastara. Amin. Engka siwita na kalimana na tumpakasi. De tu de namittahi Allah. Okuri dia guru, Pak. Kecuali yakko mapeddi sikkuta. Nakenni asam urat. Biasaki urampe ya makkeda itaki gerekko pasae. Engka ga peminta-minta de nakkalimanna. Peminta-minta ko Pangkajenne to? Nisenna iro. Dita Puang. Dita Puang. Okko wi ri lalengnge, wanta nakka mana tu di balle iro meminta-minta. Kenapa? Karena besar harapannya untuk dikasih. Makanya dalam kitab Subul Salam, makkedai Nabitta, napusiri Puang Allah Ta'ala de natarima paddoanna atanna, iya engkai millau doang nakka limana fa insyaallah. Makanya afdalnya berdoa itu yang mana? Afdalnya adalah berdoa dengan mengangkat tangan. Silakan buka kitab kumpulan hadis qudsi. Rasulullah ketika berdoa kepada Allah, farafa'a yadaihi, justru Rasulullah mengangkat tangannya sampai Rasulullah berdoa, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Eh, Puang, de miro nisseng narempekka, arengngi petunjuk. Itu doa Rasulullah ketika di Taif, ketika diserang oleh orang-orang kafir. Ya, de wakkeda sala iya ko ditakka limata de, kada malebbi iya ko yakka limae. Melo doang, insyaallah. Ini penting. Ya. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, sininna tomatoa malebbiki ki hadirin. Orang yang selalu berdoa juga, maka dia akan merasa tenang. Karena berdoa bagian daripada berzikir. Keda Puang Allah Ta'ala, "Alladzina amanu tatma'innu qulubuhum bidzikrillah." Orang-orang beriman itu tenteram jiwanya, tenangi pappeneddinna nasaba engkai simata massikkiri di Puang Allah Ta'ala. Ala, ingatlah, tidak ada yang bisa menenteramkan jiwa kecuali bidzikrillah, berzikir kepada Allah. Jadi merasa tenang. Sehingga hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, jadi iyatu to megai maddoang, merasa diri lemah, merasa diri punya kekurangan, merasa diri sebagai hamba. Iya. Nabiullah sendiri merasa diri sebagai hamba, padahal dia rasul. Surona Puang Allah Ta'ala, atau ripojinna Puang Allah Ta'ala tanpa berdoa sebenarnya ketika ada masalah langsung Allah turunkan itu pertolongannya pada hambanya Muhammad. Tapi Rasulullah karena merasa hina, merasa lemah, maka Rasulullah pun selalu mengajarkan pada kita, jangan berhenti berdoa. Bahkan Allah sendiri, kenapa kita harus berdoa? Nomor siddi nampe perlu nato millau doang, nasaba Puang Allah Ta'ala suroki sendiri millau doang. "Ud'uni astajib lakum." Illauki naseng Puang Allah Ta'ala, wariaki. Yang kedua, yang pengi parellu simata millau doaki ri Puang Allah Ta'ala, supaya nissengi Puang Allah Ta'ala makkada, "Iya takku betul-betul butuh pada saya," sehingga dia selalu berdoa kepada saya. Dan yang ketiga, intinya adalah, magi naparelluki millau doang, supaya nissengi Puang Allah Ta'ala makkada, "Oh iya takku e, okkomo iya monro millau. Tania to okko laingnge." Kan sekarang ini banyak orang berdoa, Pak, bukan hanya minta pada Allah. Engka tau millau doang okko batue. Di? Engka tau millau doang okko aju-kajungnge. Engka tau millau doang okko anak wallinna. Ah, ini bahaya ini. Iya ko massui kekasih koro kampongnge, massui, tappa nakenni kecelakaan anakna, makkeda nenena, "Deje muappermisi, na okko silessuremmu mujokka." Nauzubillah. Keni perlu mani pallempureki, Pak, tabe ah. Isengngi tu anak walli mapaccing. Aja natasaraiwi, bettuanna yang tasarai. Mannessa suruga. Bahkan idi tomatoa iya ko isabbarakangngi nasaba mate anakta, depa naballega, makkeda Nabitta, napaccio tomatoanna tama suruga. Makkeda Nabitta, niga mate anakna dua, na depa naballega, nasabbarakangngi, napaccioi duae tomatoanna tama suruga. Makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, pekko ko ciddimi?" Makkeda Nabitta, "Namo ciddimi, iyako nasabbarakang moi, napaccioi tomatoanna tama suruga." Magai, sisala mettotu yakko anak-anak malolo umuru'na mate, musibahnya orang, sedihnya orang, memang luar biasa. Dibandingkan yakko tomatoa mate, Pak. Iya, apa yakko tomatoa mate, de namega pakkutanana tauwe. Iya. Itu mate nasayana, sasiami umuru'na, nasa kepala rua, nasa wedding memang. Makkeda mi tau, "Oh, wedding memang." Selesai, Pak, tu. Tapi ko anak biccu mate magi memang, kasi malasa gi, kecelakaan gi, maga gi. Wih, pada akhirnya sedihnya orang luar biasa. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi engka hadir, insya Allah, inilah pentingnya kita selalu berdoa kepada Allah. Dan bukan berarti ketika kita berdoa tidak sesuai dengan harapan, bukan berarti Allah tidak menerima doa kita. Wedding jaji to millau doang esso wenni, lengngi yillau, lengngi napasidupaiyangngi Puangnge. Tapi iya ko tapunya memmoi iyaro, termasuk tu natarimani paddoatta Puang Allah Ta'ala. Pamanya ati lau, beyarekki. De napusussai. Kade, iya tona kaminang makanja naseng Puangnge. Berarti natarima itu paddoatta Puang Allah Ta'ala, walaupun tidak sesuai dengan yang kita minta, insya Allah. Demikian, saya akhiri dengan ucapan, taddampengeng ka narekko engka tappasala. Saya akhiri dengan ucapan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh."